En esta sesión de correcciones energéticas vamos a trabajar sobre el bruxismo. El bruxismo viene a ser el apretar o rechinar los dientes. Consciente o inconscientemente puede darse durante el día en situaciones de estrés o ansiedad y también durante el sueño. Vamos a trabajar sobre algunas de las causas que podamos encontrar para esto, especialmente aquellas derivadas del estrés y la ansiedad, y también para aminorar un poco sus efectos que vienen a ser el desgaste en las piezas dentales, dolor en la mandíbula, en los músculos, que puede llegar incluso a nivel de los ojos y también cefaleas o migrañas. Entonces, voy a dar unos segundos si es que no tenemos nosotros bruxismo, pero conocemos a alguien que pueda beneficiarse de esta corrección. Dar unos segunditos para que podamos enganchar a estas personas o a esta persona. Bien, vamos a comenzar entonces. Voy a eliminar las debilidades en general que están afectando la capacidad de relajarse a nivel consciente, a nivel inconsciente, durante el día y durante la noche. Voy a eliminar las debilidades asociadas a las horas del día, que ocasionan que en una determinada hora, ya sea de día o de noche, especialmente durante el sueño, seamos más susceptibles a empezar este proceso de apretar los dientes. Voy a eliminar debilidades asociadas con 1 AM, 2 AM, 3 AM, 4 AM, 5 AM, 6 AM, 7 AM, 8 AM, 9 AM, 10 AM, 11 AM, 12. 1 PM, 2 PM, 3 PM, 4 PM, 5 PM, 6 PM, 7, 8, 9, 10, 11 y nuevamente 12. Voy a eliminar debilidades asociadas, 0 menos 0 menos potencial infinito, memorias y gatillos detonantes que pueden establecer esta tensión, 0 menos 0 menos potencial infinito, y voy a ponernos a todos neutrales, al 100% más potencial infinito. Voy a eliminar memorias, creencias mentales e información equivocada que se maneja durante estos procesos, aquello que seguimos como masticando, aquellas cosas que son recuerdos, aquellas cosas que son creencias, que son cosas mentales que de algún modo no podemos manejar, y también la información equivocada que las ha causado al 0 menos 0 menos potencial infinito. Voy a eliminar estrés y ansiedad, 0 menos 0 menos potencial infinito, y voy a reemplazar por neutralidad un estado tranquilo al 100% más potencial infinito. Voy a eliminar la incapacidad de relajarse y voy a fortalecer la capacidad de relajarse al 100% más potencial infinito. Voy a gestionar que nuestra capacidad de relajarse se pueda acelerar, se pueda mejorar cuando hagamos un conteo desde el 10 hasta el 1 antes de irnos a dormir, y durante este conteo podamos ser conscientes de dar la orden a nuestra mente de que esta noche no vamos a apretar, no vamos a rechinar los dientes. Voy a fortalecer esta noción al 100% más potencial infinito. Voy a eliminar también debilidades relacionadas a la postura que puedan generar esta necesidad de rechinar o apretar los dientes para reequilibrar. Voy a realinear de acuerdo a la memoria perfecta o a lo que es mejor para el cuerpo la postura del cráneo. Voy a eliminar la desalineación. Alineo cráneo arriba, abajo, abajo, arriba, adelante, atrás, atrás, adelante, izquierda, derecha, derecha, izquierda. 100% más potencial infinito. Voy a fortalecer también toda nuestra postura para que esto no influya sobre la alineación del cráneo. Voy a realinear toda la postura desde planta de pies, tobillos, rodillas, cadera, coxis, caja torácica, vértebras, cervicales y cráneo. Al 100% más potencial infinito. Voy a establecer que esta realineación se complete en un máximo de 48 horas para no generar molestias o dolores, al 100% más potencial infinito. Asimismo, voy a regular los círculos circadianos, los círculos que controlan el sueño para cada uno al 100% más potencial infinito, para que la falta de sueño no se genere tampoco en una cuestión para tensar. Voy a ajustar al 100% más potencial infinito. Voy a eliminar las debilidades que
influyen negativamente sobre estos ciclos circadianos. 0 menos 0 menos potencial infinito. Y voy a ponernos fuertes para que nuestros ciclos circadianos funcionen de la manera más adecuada para cada uno. 100% más potencial infinito. Vamos a ir a cosas físicas. Voy a relajar todos los músculos de la cara desde el nivel de los pómulos macetero hacia abajo. Voy a relajar también los músculos de alrededor de los labios, los músculos de las mejillas al 100% más potencial infinito. Voy a relajar la articulación de la mandíbula en ambos lados. Voy a reactivar toda la producción de líquido sinovial, cartílagos para poder regenerar, para poder restaurar todas aquellas partes que hayan ido desgastándose, especialmente por el desgaste, cuando ya se siente un chasquido en la mandíbula. 100% más potencial infinito. Voy a restablecer las articulaciones. Voy a fortalecer la circulación sanguínea en los músculos y voy a relajarlos al 100% más potencial infinito. Voy a fortalecer también a los huesos, 100% más potencial infinito. Voy a desinflamar todas las áreas que hayan sido afectadas, 100% más potencial infinito. Y voy a fortalecer para que la inteligencia física regenere los tejidos dañados, el esmalte dental, por ejemplo, los tejidos dañados e inflamados en encías al 100% más potencial infinito. Voy a borrar las huellas, memorias, vestigios y recuerdos de las situaciones cuya tensión asociamos a la necesidad de apretar o de rechinar los dientes. 0 menos 0 menos potencial e infinito. Voy a desconectarnos a todos de situaciones de presión, situaciones de fracaso. Voy a borrar aquellas situaciones en nosotros y en nuestros ancestros que nos hicieron literalmente tener que apretar los dientes para tolerar. 0 menos potencial infinito. Voy a fortalecer a nuestros ancestros para soltarnos, a nosotros para soltar a nuestros ancestros. Voy a borrar cualquier cuenta pendiente que tengamos con quien pueda ser que nos genere esta necesidad. 0 menos potencial infinito. Y nos voy a poner neutrales ante las acciones, ante las cosas que dicen las personas y ante las cosas que hacen que nos generan esta necesidad de descargar tensión, a las que nos generan esta tensión que nos hace rechinar los dientes literalmente. 0 menos potencial infinito. Nos voy a poner fuertes y neutrales, nuevamente 100% más potencial infinito. Nos voy a poner fuertes y neutrales para poder elaborar todo esto. Y voy a fortalecernos para limpiar las reacciones negativas de los demás en nosotros y para evitar nuestras reacciones negativas fuertes, para ver lo mejor de las personas y las situaciones y para mostrar nuestro mejor lado, débiles para ver lo peor en las personas y las situaciones y para mostrar nuestro peor lado. 0 menos potencial infinito. Y voy a ponernos fuertes para ser capaces de entrar en un estado de relajación y en un estado de neutralidad toda vez que sintamos esta tensión excesiva, esta tensión que nos supera a nivel consciente y para que podamos fortalecer y favorecer esto mismo a nivel inconsciente. Bien, entonces como siempre voy a pedir que te estires, que bosteces si es que lo necesitas. Y con esto finalizamos esta corrección para el bruxismo. Como siempre, muchas gracias por escuchar.